Hawdd amor wr da gan y llys eich derbyn yn ddwystyr. Hawdd amor wr eig da gan y llys eich derbyn yn ddwystyr. Diolch. Hawdd amor wr da gan y llys eich derbyn yn ddwystyr. Beth? Hawdd amor wr da gan y llys eich derbyn yn ddwystyr. Beth chi'n trio gweud ddyn? I chi wedi dod ma i dderbyn eich doethuriaeth, ond i chi? Fi? Doethuriaeth? Chi yw Mr. Dr. David Ellis Watkins, yma? Newydd gwblhau doethuriaeth mewn cymdeithaseg o dan y teitl Bloody Students. Agweddau ar addysg uwch yng Nghymru yn yr unfed ganrif ar hugain. Cadwch hwnna i chi hunan gwboi. Os glywydd y boeth lawr y dafan mas o bydien, byddai'n bloody laughing stock, all right? Ond chi wedi dod ma i dderbyn eich gradd, yn do fe? O flaen cannoedd o bobl. Hoffech chi weid, Gair? O'n i ddim yn sylweddoli fydda gwmynt o chi yma. Wel, mae wedi cymryd blynyddoedd i fi gyrraedd y pwynt hyn. Weithiau, o'n i ddim yn credu fydda'r dydd yn dod. Drwy o'n arall, o'n i ddim moyn iddo fe ddod. Achos dwi wedi mwynhau'n amser yn y coleg. I weid y gwir, o'n i ddim moyn iddo fe ddod i ben. Dyma beth yw byw, goboes. Dyma beth yw byw. Dwi'n credu, taw'r hyn dwi'n trio gweud yw... Hoffech chi dderbyn eich doethuriaeth, Dr. Watkins? Bloody students!